Þessi kaka ein af mínum allra uppáhalds kökum. Á fimmtudögum ætlar Ebba að elda fyrir okkur einfalda og ómótstæðilega rétti. Og að búa til grænan djús, það sko engin vísindi, það geta allir gert hann. Ebba hefur getið sér gott orð sem fyrirlesari og höfundur holt mataræði og í þessum þáttum fræðir hún okkur meðal annars næringu og gott hráefni. Fingar, það ekki annað hægt en að brosa. Eldað með Ebbu, fimmtudag klukkan 20:05 á RÚF.